Ntangu kaka sambila, mundele simbidi Bibila, ye ngeye Nkongo, simbidi ntoto wa Kongo dia Ntotila, wakala wazala kwa kimvwama. Ntoto wo mumenanga madezo, ntoto wo mumenanga madioko, ntoto wo mumenanga mfumbwa, ntoto wo muna diamant, muna pétrole, muna wola. Nge simbidi ntoto wowo, ye nzenza wayiza simbidi Bibila. Yandi vo tukangeno meso. Ni lwakanga meso. Kamana dukumuna kisambu kiandi, kakamba vo amen, bu lwazibula moko, ntoto wena ye kimvwama kaba moko ma yandi nzenza, ye Bibila ni kaba moko ma nge Nkongo. Ituka ntangu yoyo, ni wakituka Mputu, ilembananga mu futila bana bandi minerval. Una bangu muna mu Luka yo Matayi ngatu 10 dollars yena muna, mwa nkatu. E yandi nzenza. Kana vaikisa pétrole mu ntoto miomio, beki mbongo. Kana vaikisa diamant, beki mbongo. Kabaka café, beki mbongo. Nge una bangu muna Matayi, waya. Wenda mu Luka, waya. Mais ka twena kitantu ye nsamu miomio ko. Mais mambu mole, vo lusansu lweto tuzolele, ka muna ko tuna mona lo. Vo mvila za ntuka Kongo, ka muna ko zena. Vo mintinu mia yala Kongo, ka kuna ko bena. Vo ni bunene bwa nsi eto ya Kongo dia Ntotila, ka kuna ko. Bu yakala ku Iseli, ni twasonikina bisi Iseli, Bibila ditadidi nsi yoyo. Tata Nzambi kamunata kwaku ko, ni bamfidisi, mu kwiza kulusonekena Bibila nanga ditadidi lusansu lwa lweno, e Bibila yoyo i diadi. Beto kwa nsi.